Ya, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi Pada malam ini di season yang kedua di paparan malam ini, di sini akan sebagai mengulas tentang masalah adik yang nanti akan dimoderatori oleh Ibu Fajar dari SMK Negeri 1 Nogosari Boyolali dan sebagai presenter adalah Bu Widyasworo Hidayati dari SMK Negeri 1 Klaten dan saya sendiri host Emidia Lestari dari SMP Negeri 1 Wonogiri. Di sini akan dipaparkan oleh adalah tentang masalah badai. Saya berikan waktu dimulai dari sekarang. Saya kira monggo Bu, presentasinya oleh Bu Widyasworo Hidayati. Terima kasih. Bismillahirrahmanirrahim. Warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Pak Ibu Guru dan rekan-rekan semuanya, kita untuk malam ini adalah sesi untuk forum ini, yang mana terima kasih kepada Bu Emi Diah Lestari dari SMP Negeri Selogiri Wonogiri sebagai host, dan saya sendiri moderator Fajar Supriyati dari SMK Negeri 1 Nogosari Boyolali, dan tidak asing lagi kita tunggu yaitu presenter kita Ibu Widyasworo Hidayati dari SMK Negeri 1 Klaten. Di sini kita sebagai orang Jawa tidak asing lagi tentang budaya yang ada di Jawa ini, khususnya Jawa Tengah. Pada dasarnya kita nanti akan mengetahui bagaimana dan apa sebaiknya tentang adanya budaya terutama batik. Maka kita akan saksikan apa tentang batik yang akan disampaikan dan dibawakan oleh presenter kita Ibu Widyasworo Hidayati SMK Negeri 1 Klaten. Waktu kami persilahkan. Baik, terima kasih sekali Ibu Emi dan Ibu Fajar. Malam hari ini kita sharing karena batik itu sebenarnya bukan milik siapa atau siapa, semua. Kalau kita orang Indonesia, khususnya orang Jawa, pasti tahu itu batik. Karena pada kesehariannya juga kita begitu bangga dengan batik. Istilahnya kalau kita pakai seragam pasti batik itu akan didahulukan sebagai seragam identitas. Ya, kita sebagai guru pendidik pasti punya batik. Ya. Batik adalah suatu budaya Indonesia sebenarnya. Ya, ini saya mendapatkan ini ada satu presentasi dari Google. Oke lah, mari kita bahas bersama-sama. Nanti kalau misalnya ada sesuatu hal yang kurang, mohon ada teman memberikan masukan ya. Batik itu asalnya dari bahasa Jawa, namanya yaitu amba, berarti titik. Berarti seperti halnya di multimedia yang saya ajarkan bahwa suatu gambar itu adalah dihasilkan dari kumpulan titik-titik. Ya. Kemudian kata batik sendiri merujuk pada kain dengan corak yang dihasilkan oleh malam atau wax yang diaplikasikan ke atas kain sehingga bisa menahan masuknya bahan berwarna atau dye. Ini istilahnya untuk istilah ilmiahnya, sehingga dalam bahasa Inggrisnya dikatakan sebagai wax resist dyeing. Ini orang Inggris kalau belajar harus jelas seperti ini, maksudnya secara logika bagaimana batik itu bisa dibuat. Batik adalah suatu kerajinan yang mempunyai nilai seni yang tinggi dari budaya Indonesia, khususnya orang Jawa. Orang Jawa untuk zaman dulu pasti pakaiannya itu bercorak batik. Perempuan Jawa di masa lalu menjadikan keterampilan mereka dalam membatik sebagai mata pencaharian. Hal ini pun sampai sekarang juga masih ada karena batik tulis itu selalu tren, tidak pernah lekang oleh waktu. Kemudian muncul juga suatu batik cap di sini yang memungkinkan masuknya laki-laki di bidang ini. Jadi kalau
membatik itu memang sebagian besar dilakukan oleh perempuan, tapi ketika membuat batik cap itu biasanya bapak-bapak atau laki-laki yang mengerjakannya. Ya. Ini beberapa fenomena batik pesisir itu memiliki garis yang lebih maskulin. Bisa kita lihat dari coraknya, batik Cirebon yaitu corak Megamendung, di mana beberapa daerah pesisir pekerjaan membatik adalah lazim bagi kaum lelaki. Nah, sejarah batik di Indonesia. Kita lanjut. Nah, secara historis berasal dari zaman nenek moyang, ya, dikenal pada abad ke-17, yang ditulis dan dilukis pada daun lontar. Pada saat itu motif atau pola batik masih didominasi dengan bentuk binatang dan tanaman. Namun dalam sejarah perkembangannya batik mengalami perkembangan yaitu dari corak-corak lukisan binatang dan tanaman yang lambat laun beralih pada motif abstrak yang menyerupai awan, relief candi, wayang beber, dan sebagainya. Selanjutnya, melalui penggabungan corak lukisan dengan seni dekorasi pakaian, muncul seni batik tulis seperti yang kita kenal seperti sekarang ini. Jenis dan corak batik tradisional tergolong amat banyak, namun condong variasinya sesuai dengan filosofi dan budaya masing-masing daerah yang amat beragam. Kasanah budaya bangsa Indonesia yang demikian kaya telah mendorong lahirnya berbagai corak dari jenis batik tradisional dengan ciri kekhususannya sendiri. Nah, ini beberapa filosofi motif batik. Ya. Mari coba kita perkenalkan. Saya juga belum begitu paham. Di sini kita nanti belajar bersama-sama. Sekarang motif batik yang pertama seperti ini, yang tertera di layar, namanya motif Sidoluhur. Ini batik Solo. Jenis batiknya batik keraton yang dikenakan pada saat temanten putri pada malam pengantinnya. Ya, di sini maknanya, makna batik Sidoluhur dikatakan bahwa dua jiwa menjadi satu. Kemudian ada lagi di bawahnya nama motifnya batik Sido Asih. Ini juga batik Solo. Dikenakan juga pada temanten putri pada saat malam pengantin. Nah, ini mungkin pada malam Midodareni dan sebagainya. Prosesi manten itu kan kalau orang Jawa kan agak panjang ya, dari malam Midodareni sampai pada saat hari hanya itu. Nah, untuk selanjutnya namanya motif seperti ini. Namanya motif bondet. Ini juga masih dari Keraton Solo, masih juga dikenakan oleh pengantin. Ini mungkin beberapa variasi yang bisa digunakan oleh pengantin pada saat malam pengantin dengan makna yang sama, dua jiwa menjadi satu. Yang di bawahnya motif Sekar Jagat. Ini batik Jogja. Yang saya tahu, yang kita tahu bahwa batik Jogja itu lebih didominasi oleh warna putih. Kalau Solo kan warnanya sogan, coklat-coklat gitu ya. Kalau Jogja ada warna putihnya. Nama motif batiknya di sini Sekar Jagat dari Jogja. Jenis batiknya ini dikatakan sebagai batik petani entah atau digunakan oleh orang pada umumnya ya. Kalau yang tadi, yang Solo-Solo tadi masih batik keraton. Nah, motif Sekar Jagat ini digunakan oleh orang tua pengantin. Maknanya hatinya gembira atau semarak ya. Sekar Jagat namanya bunga dunia itu ya, bermacam-macam pastinya begitu. Nah, kita lanjutkan lagi, masih batik dengan dominasi warna putih. Di sini nama motifnya Sidomulyo. Ini batik dari daerah Banyumas. Ya, batik ini dipengaruhi oleh keraton. Ya, motif batik yang dipengaruhi oleh keraton mungkin yang lebih dekat Keraton Jogja karena dominasi putih, dikenakan oleh temanten pria atau putri. Ya, jadi sarimbit begitu ya. Maknanya bahagia, rezekinya melimpah. Di bawahnya ada nama motif batiknya Semen Rantai. Ini batik Surakarta tapi
motif soganya sudah tidak terlalu muncul ya, jadi ada dominasi putihnya. Karena jenis batik ini bukan digunakan untuk keraton, ini batik petani, jadi digunakan oleh masyarakat kesehariannya, jadi masyarakat bawah mungkin seperti itu. Digunakan sebagai ini untuk utusan, maknanya panah mengena dan diikat. Nah, ini nanti mungkin kalau ada yang bisa menjelaskan apa maksudnya panah mengena dan diikat ini, Pak Ibu kita sharing saja. Kita lanjutkan, ini nama batiknya Sidomukti dari Surakarta, batik petani. Ini untuk baru sama-sama pengantin, ini digunakan untuk masyarakat biasa, ini digunakan pada saat resepsi atau pahargyan ya. Maknanya adalah makna berbahagia dan berkecukupan. Kemudian di bawahnya lagi ini motif batik seperti ini banyak dipakai untuk seragam ini ya. Nama motif batiknya adalah Sido Wirasat, atau kadang orang bilang tidak pakai Sido tapi cuma Wirasat gitu aja. Ini jenis batiknya batik biasa, dikenakan orang tua temanten, maknanya orang tua memberikan nasihat, atau wirasat itu intinya nasihat. Nah, ini yang batik yang miring ini, miring motifnya miring ini biasanya nanti terkenal dengan nama parang, yang seperti ini namanya Parang Kusumo dari daerah Surakarta ya. Kemudian dikategorikan sebagai batik keraton, dikenakan pada saat calon temanten putri melakukan upacara prosesi tukar cincin. Maknanya hatinya yang berbunga-bunga karena sudah dilamar begitu mungkin. Yang di bawahnya nama motifnya batik Truntung masih dari Keraton Surakarta, dikenakan oleh orang tua temanten. Maknanya di mana ketika menggunakan batik Truntung ini orang tua memberikan tuntunan. Mungkin memberikan tuntunan kepada putranya yang sudah menjadi temanten. Nah, kemudian daerah-daerah penghasil batik kita selain Surakarta dan Yogyakarta, ada juga daerah-daerah penghasil batik yang lain. Di antaranya ini yang pertama memang Solo ya. Solo itu trademarknya orang itu kalau dari luar negeri tahunya batik dari Solo. Karena di mana Surakarta merupakan pusat produksi batik yang penting di samping Yogyakarta dan Pekalongan. Produksi batik di Solo menjadi bagian dari ekonomi tradisional yang penduduk di daerah tersebut, di mana kampung batik Laweyan ya, atau desa Laweyan adalah tempat yang terkenal sebagai produsen batik yang terletak di sebuah desa tradisional yang penuh dengan bangunan kuno berarsitektur Belanda dengan jalan-jalan sempit khas desa di Indonesia. Selain memiliki ruang pamer dan toko, beberapa produsen menyelarkan khusus batik pendek bagi wisatawan. Kemudian lanjutnya, ini batik Jogja. Jogja dikenal sebagai pusat seni dan budaya Jawa klasik, dan batik adalah produksi utama mereka. Produk penting lainnya di kota ini adalah kerajinan, termasuk di dalamnya batik garmen dan barang rumah tangga, produk kayu, kulit, keramik, dan tembikar juga perak. Pola dan motif khas batik Yogyakarta sebagian besar terdiri dari parang, ceplok, sidomukti, truntum, dan kawung. Kombinasi warna batik Jogja adalah sama dengan Solo, didominasi oleh warna coklat, nila atau biru, hitam, putih, dan krem. Daerah yang terkena produksi batik di Yogyakarta antara lain adalah daerah Kampung Prawiro Taman, ini di Kota Madya Jogja, dan di Kabupaten Kulon Progo. Nah, ini batik Cirebon yang tadi pertama ada motif Megamendung. Ini termasuk motif Megamendung dua-duanya ini. Cirebon merupakan area yang penting untuk produksi batik di pantai utara Jawa. Salah satu sentra produksi batik di Cirebon adalah batik Trusmi. Trusmi adalah sebuah nama desa kecil yang terdapat kurang lebih 520 industri kecil dan menengah. Desa ini terletak 7 km dari kota Cirebon. Nah, di sana penduduknya sebagian besar membatik. Sama halnya di batik wilayah pantai utara, batik Cirebon dipengaruhi oleh budaya Eropa, budaya Arab, budaya Cina, dan India dengan memiliki desain penuh warna dengan motif binatang dan bunga. Jadi batik pesisir itu warnanya cerah, ya, intinya yang pertama.
Kemudian batik Pekalongan. Ini juga sudah kita kenal, selain batik Solo, Jogja, orang biasanya tahunya terus batik Pekalongan. Batik Pekalongan, Pekalongan sendiri adalah suatu daerah produksi utama batik dengan desain utara Jawa pesisir. Sebagian besar batik yang diproduksi adalah batik warna-warni yang dipengaruhi oleh Cina, Arab, dan Belanda. Di sini terkenal dengan desain batik esok sore gitu ya, kalau orang ibu-ibu orang Jawa ini bilang di sana desainnya desain pagi sore atau esok sore. Kenapa dikatakan esok sore? Karena dalam satu kain itu ada 2 motif kain yang bisa berbeda, sehingga bisa dipakai untuk bisa ganti-ganti motif gitu. Intinya bisa untuk ngirit ya Bapak Ibu ya. Kita lanjutkan. Nah, ini alat dan bahan perlengkapan untuk membatik. Yang pertama tentunya ada kain putihnya atau mori. Ini sebagai bahan baku yang dilukis. Kualitas mori bermacam-macam dan jenisnya menentukan baik buruknya mutu batik yang dihasilkan. Semakin bagus batiknya, mestinya morinya juga motif yang premium ya. Kemudian lilin atau malam ini digunakan untuk membatik. Sebelum digunakan, malam harus dicairkan terlebih dahulu dengan cara dipanaskan di atas kompor atau pemanas yang lain. Kemudian ada pewarna batik. Pewarna batik ini setiap daerah berbeda-beda. Pewarna tersebut berasal dari bahan yang terdapat di daerah tersebut. Ada pewarna batik alamiah ya, pewarna batik alami. Misalnya ini di Kebumen ini digunakan pohon tom, pohon pace, dan mengkudu yang memberi warna merah kesemuan kuning. Jadi merah-merah kekuningan. Kalau di Tegal digunakan pace atau mengkudu, nila, dan soga kayu. Kalau ini batik dengan warna alami ini biasanya warnanya memang tidak terlalu tajam, tapi harganya lebih mahal daripada yang pewarna sintetis. Selanjutnya, gawangan. Gawangan adalah perkakas untuk menyangkutkan dan membentangkan mori sewaktu dibatik. Bisa terbuat dari kayu atau bambu. Gawangan ini ringan sehingga mudah dipindah-pindah dan dibuat sedemikian rupa untuk kenyamanan si pembatiknya. Yang kedua ada alat yang namanya bandul. Ini dibuat dari timah atau kayu atau batu yang dikantongi. Fungsi pokok bandul adalah untuk menahan mori yang baru dibatik agar tidak mudah tergeser tertiup angin atau tarikan si pembatik secara tidak disengaja. Jadi ini biasanya diletakkan di atas pangkuannya si pembatik. Canting ya. Yang ketiga adalah canting, adalah alat yang dipakai untuk memindahkan atau mengambil cairan. Canting untuk membatik ini fungsinya seperti pena yang diisi lilin yang cair. Kemudian pegangannya terbuat dari bambu dan terdapat mangkuk sebagai tempat lilin serta ujung yang berlubang sebagai ujung pena, terdapat keluarnya lilin atau malam. Yang keempat ada wajan, digunakan untuk mencairkan malam. Kemudian kompor itu untuk membuat api yang memanaskan lilin tadi. Jadi wajan yang ada malamnya tadi yang masih padat kemudian dipanaskan di atas kompor. Kemudian yang keenam ada saringan malam, itu fungsinya untuk menyaring malam yang ketika panas banyak kotorannya. Jadi malam ini harus malam yang betul-betul murni. Jadi nanti kalau digoreskan ke atas kain mori itu akan terlihat bagus ya. Jadi tidak ada kotoran yang menghambat cucuk cantingnya ini. Kemudian ada taplak. Taplak adalah kain untuk menutup paha si pembatik supaya tidak terkena tetesan malam yang panas sewaktu canting ditiup pada saat membatik. Nah, jenis-jenis batik. Ini batik Cirebon, Megamendung motifnya. Jadi kalau Bapak Ibu lihat batik yang motif seperti ini adalah motif Megamendung. Ya, ini khas Cirebon. Kemudian batik Pekalongan. Ya, di sini batik di sana juga populer karena Pekalongan merupakan daerah penghasil batik terbesar di Indonesia. Teknik batik yang diproduksi ada 3 jenis, yaitu batik tulis, batik cap, dan batik dicetak oleh mesin atau batik printing.
batik Indramayu, ini batiknya orang ya dari Jawa Barat ya, atau batik Sunda. Batik daerah ini dinamakan batik Dermayon yang sebagian besar mengisahkan kekayaan laut daerahnya. Batik Indramayu memiliki pengaruh dari Tiongkok yang terdapat pada motif liong. Ya. Batik Betawi, ya, corak batik Betawi kebanyakan berupa motif lokan, buketan, dan pucuk rebung. Warna-warna terlihat pada batik Betawi seperti merah, jingga hijau, dan terakota. Jadi warnanya berbeda dengan batik Solo. Kemudian batik Rembang, Lasem itu biasanya yang terkenal, dipengaruhi oleh budaya Jawa, Arab, Cina, India, dan Eropa. Ciri khas dari batik ini pada warna merah darah ayam yang bermakna dorongan untuk melahirkan jenis batik baru yang disebut batik tiga negeri. Ya, batik tiga negeri ini baru tren sekarang, banyak dipakai. Ya. Batik Surakarta ini yang batik yang kita kenal sehari-hari. Ya, motif batik ini terinspirasi dari motif klasik Mataram yang memberikan goresan warna yang berbeda. Ciri khas batik ini berwarna kuning yang digunakan dalam upacara-upacara Keraton Solo. Batik Purworejo, motif batik yang populer adalah lambang yang dipakai menghiasi candi kuno seperti melati contong, sedangkan pada motif klasiknya seperti Sri Rama atau semen. Kemudian ada batik dari Batak. Batik Batak atau Gurga adalah kreasi dengan menampilkan Gurga tersebut sebagai motif batik. Pada dasarnya adalah sutra, bahan dasarnya adalah sutra yang dibuat dengan alat tenun mesin dan katun yang terbuat dengan alat tenun bukan mesin. Jadi bisa sutranya terbuat dari ini menggunakan ATBK atau menggunakan mesin. Kemudian batik Sumatera yang lain adalah batik Nias, ya. Bahkan ada dari Nias Utara dan Nias Induk didominasi oleh warna merah dan hitam. Sedangkan dari kalau Nias Selatan warnanya merah dan kuning. Jadi batik ternyata di Sumatera juga ada. Kemudian ada juga batik Papua, ya, memiliki batik dengan motif yang khas dan banyak diminati orang lokal maupun mancanegara. Dibandingkan dengan corak batik dari daerah lain di Jawa, batik Papua memiliki perbedaan corak yang cukup mencolok. Batik dari daerah ini cenderung lebih gelap, namun banyak memiliki motif yang terdiri dari gambaran patung. Ya, demikianlah presentasi dari saya. Ini sekedar sharing untuk kita semua untuk menambah referensi kita tentang batik. Seterusnya mungkin ada yang mau kita sharingkan atau kita bicarakan, monggo waktu dan kesempatan saya kembalikan pada moderator. Terima kasih dan luar biasa untuk Budi Hayati, Budi S. Kabupaten. Beliau juga pemerhati budaya di Jawa, khususnya Jawa Tengah, yaitu tentang budaya batik. Sebelum saya sampaikan, mungkin ada yang baru masuk. Beliau tadi menyampaikan tentang istilah batik, lalu tentang batik itu ada yang batik tulis, ada batik cap, lalu ada makna dari batik sendiri, ada sido luhur, sido AC sampai tutup, lalu daerah penghasil batik itu ada Surakarta, Jogja, Pekalongan, dan sebagainya, dan alat serta bahan yang akan dipakai untuk batik. Mungkin dari paparan dari Ibu Widyasworo Hidayati ini ada dari Bapak Ibu guru yang akan menyampaikan kepada beliau. Waktu kami persilahkan. Mungkin ada pertanyaan dari enggak. Untuk pertanyaannya kita sharing aja ya, mungkin karena di sini saya hanya jadi pemerhati aja, jadi Bu pertanyaan untuk diskusi. Okay. Tadi yang Ibu yang ngajar batik tadi siapa ya? Bu Fajar. Ya, monggo silakan, mari kita sharing bersama-sama. Oh iya Bu, tolong di slide-nya yang ini Bu, yang tadi menarik saya itu, yang ada gambarnya. Oh, batik ini dipergunakan ketika nanti untuk apa, mantu atau apa itu. Nah ini gitu ya. slide ke-14 sampai dengan itu. Nah itu menarik sekali Bu, karena itu kan pengetahuan
buat kita. Kemarin itu nggih nun sewu kan ada saudara yang punya hajatan, ternyata harus membeli sendiri untuk jariknya. Jadi jariknya harus motif apa sih untuk mengetahui makna-maknanya seperti itu. Ternyata luar biasa. Jariknya itu memiliki suatu makna yang berbeda-beda. Jadi ketika orang Jawa dulu itu sebenarnya nggih sudah mengetahui sudah berpikir panjang nggih mengenai pembuatan batik begitu. Jadi mungkin yang sering kita belum tahu itu untuk yang mantu, Bu. Jadi untuk bapak ibunya nggih yang biasa itu pakai apa tadi nggih? Pakai batiknya niku. Ya, ini untuk sepengetahuan saya kalau mantu bapak ibu biasanya menggunakan kain truntum. Oh, truntum. Ya, ini jadi ya truntum. Ini yang saya besarkan ya ini. Yang di bawah ini ya, yang ini motifnya seperti ini. Yang di bawah ini bapak ibunya menggunakan kain truntum. Kemudian untuk pengantennya menggunakan sidomukti kayaknya. Tolong ini untuk yang slide ke-11 mungkin. Slide yang ke-11. Ya, ini slide ke-11. Ya itu. Nah, itu yang ini. Nah, itu kan juga sama Ibu, dikenakan orang tua temanten. Yang ini ya, apa? Yang itu boleh ya Bu berarti ya? Yang wirasat ini kalau sepengetahuan saya ketika saya melihat dan mencermati orang punya hajat mantu itu ya, kalau orang tuanya ketika hari hanya ya mantene istilahnya dikepiake gitu ya. Pada saat resepsi itu kalau pengetahuan saya beliau itu menggunakan yang truntum itu. Ya. Kalau wirasat ini dari pengalaman saya yang saya lihat aja. Ini biasanya wirasat ini kebanyakan digunakan oleh yang ikut among tamu itu loh. Entah maknanya apa, kenapa yang ini yang saya lihat dan saya amati gitu. Ada yang menggunakan ini yang among tamu, tapi kalau untuk pada saat hari hanya itu biasanya orang tuanya menggunakan batik yang motif truntum tadi. Sedangkan yang ini yang dipakai oleh pengantin putra dan putri namanya batik sidomukti. Ini coba mungkin ada yang lebih tahu Ibu tadi yang ngajar batik tadi. ini saya berdasarkan dari pengalaman dan bertanya-tanya saja dari perias-perias itu loh, perias-perias manten itu. Ya, Bu Antina, dasarnya Bu Woro yang mana yang dipakai untuk mantu. Jadi kalau nanti Bu Antina mantu mungkin sudah tahu kalau kemarin untuk saja ya mungkin ada yang lain, monggo. Ini kita mungkin sebenarnya dalam kehidupan sehari-hari ya pada suatu saat kita pasti akan mengalami seperti ini ya. Bagaimanapun juga yang kita orang Jawa pada suatu saat kalau punya hajat ya, kalau kita menggunakan adat Jawa ya mestinya sesuai dengan apa yang sudah diterapkan, karena memang ini filosofinya bagus juga sih, ada filosofinya dan kayaknya tadi seperti Bu Antina bilang sudah dipikirkan matang-matang besok itu mau seperti apa begitu ya. Jadi berbagai motif-motif ini ternyata ada maknanya begitu. Mungkin batik dari luar Jawa pun juga punya makna, tapi kita mungkin tidak terlalu mencermati. Monggo, mungkin ada yang lain yang bisa menambahkan. Itu untuk Bu Antina, dan mungkin Bu Sri ini mengajar batik Bunda. Mungkin Bu Sri bisa memberikan paparan sedikit. Ya, Bu Sri. Bu Adi. Ya. Mungkin bisa memberikan penjelasan. Ya, monggo yang mau sharing, monggo silakan.
Iya Ibu, Assalamualaikum Bu Diasworo. Ya, Saya Waalaikumsalam. Beta tadi yang belajar batik. Oh iya, Bu Beta. Gimana Bu Beta? Saya pun masih harus belajar batik kok Ibu. Jadi belum ahli dalam bidang batik. Nah, apa namanya? Cuman memang ya ketika kita melihat filosofi dari batik itu memang sangat beraneka ragam sekali. Itu menandakan memang batik itu dibuat secara sangat hati-hati sekali oleh para leluhur kita, mulai dari cara penggoresan titik, garis, bidang, penggunaan warna-warna pun sudah dipikirkan sangat matang oleh para leluhur kita. Namun yang terjadi kadang, seperti yang Ibu tadi sampaikan juga, memang kalau ketika kita lihat literasi itu begitu banyak makna, batik itu syarat akan makna. Hanya saja itu tadi ketika di dunia nyata sekarang ini pada abad milenial ini, mungkin dengan kemajuan teknologi dan sebagainya, kurang tahuan dari para perias ataupun dari para pengguna, kadang beberapa di antara kita ya kadang suka salah menggunakan, bukan salah sih ya, keliru dalam menggunakan motif sesuai dengan peruntukannya yang diharapkan oleh para leluhur kita. Tentunya kalau di Jogja, Solo itu kan sangat kental sekali dengan itu. Iya, betul. Jogja, Solo itu ya setahu saya memang sangat simbolik sekali dalam kehidupannya itu kan. Iya. Nah itu bagaimana kalau menurut Ibu cara mensikapi terutama anak-anak muda yang mungkin sudah mulai melupakan tentang makna filosofi yang terkandung di dalam batik itu sendiri. Terima kasih Bu, untuk sementara seperti itu. Oh iya, terima kasih Beta. Ini tambahan referensi untuk saya. Ya. Untuk menyikapi seperti ini, sebenarnya kita sendiri, pemerintah sendiri juga sudah ini ya, begitu mendukung, mengeksplor, memfollow batik itu supaya tetap diminati. Itu sungguh luar biasa sebenarnya dukungan pemerintah dan kita sendiri, pemerintah daerah dan pengusaha-pengusaha itu ya, dibuktikan dengan adanya ini kan tiap tahun ada peringatan Hari Batik itu ya. Nah, di mana pada satu hari itu semua instansi kalau bisa di sekolah mungkin diwajibkanlah menggunakan batik begitu. Nah, ini mungkin kita juga perlu mengedukasi, ada edukasi terhadap anak-anak muda. Karena sebenarnya batik itu bukan sesuatu yang kuno ya. Karena kalau kita mau memaknai tadi seperti filosofinya itu kan amat dalam. Mungkin ini ada perlu tambahan sedikit dimasukkan atau apa ya dalam muatan lokal atau apa yang bisa menumbuhkan rasa mereka untuk lebih meminati supaya batik ini menjadi identitas yang membanggakan bagi seluruh masyarakat Indonesia. Itu baik dari beberapa segi umur, itu kan sebenarnya kalau menggunakan batik kan tidak harus orang tua ya, semua umur sebenarnya bisa, mungkin hanya kalau disesuaikan saja, mungkin kalau untuk anak-anak kita pakai warna yang cerah, kalau yang remaja mungkin ya juga warnanya agak gelap-gelap juga apa-apa, orang tua silahkan bisa memilih. Yang ini intinya mungkin kita lebih bisa mengedukasi dan membiasakan, menciptakan suasana yang nyaman bahwa sebenarnya menggunakan batik itu bukan sesuatu yang hal yang kuno begitu. Ini mungkin salah satu pendapat saya. Terima kasih Bu. Karena saya tambahkan sedikit ya, karena memang batik kan sudah dipopulerkan ketika dulu ada KTT atau apa ya, saya agak lupa, pertemuan beberapa kepala negara di Indonesia beberapa tahun yang lalu, di mana kepala negara tersebut diberi busana batik dengan berbagai motif dan ternyata dipakai oleh orang bule pun batik itu juga tetap menarik begitu. Jadi ini mungkin salah satu upaya untuk memotivasi anak-anak muda supaya tidak melupakan budayanya. Ini salah satu yang bisa menggerakkan, itu mungkin seperti ini Bu. Luar biasa dari Bu Woro penjelasan. Mungkin saya menambahkan sedikit. Monggo.
Nogosari Boyolali itu ada namanya jurusan busana butik. Nah, di ya. situ penerapan bagaimana siswa bisa memadukan batik dengan adanya muatan lokal dan dengan adanya kemajuan zaman. Jadi, memadukan antara batik dan kain yang lain supaya nanti menjadi hasil yang baik. Tentunya adalah baju-baju pesta. Seperti itu. Ya, betul Bu. Itu memang ya kita akan mengikuti perkembangan zaman ya. Jadi memang harus ada modifikasi sedikit-sedikit ya, mungkin bisa membuatnya jadi lebih menarik, kesannya tidak kuno gitu ya. Mungkin kan anak muda wah kesannya kok kuno gitu ya. Apalagi yang mungkin kecenderungan batik yang warnanya sogan ya, coklat-coklat itu kan kesannya kan seperti tua banget gitu loh. Jadi kadang mereka malas menggunakan itu seperti ini. Jadi mungkin modifikasi dulu lah untuk anak-anak itu supaya dia tetap mencintai bahwa batik itu adalah bagian dari budaya kita yang harus kita lestarikan. Begini Bu. Ya, demikian tadi untuk penjelasan mungkin ini masih ada kita, Bu Adi, Bu Antina, atau Bapak Ibu guru yang lain. Kami persilakan untuk pertanyaan berikutnya. Saya mengingatkan, mungkin nanti bisa mengisi presensinya. Ya, monggo. Kalau masih ada yang mau kita diskusikan di malam ini. Mungkin ya tadi salah satu dari ini Bu Fajar ya. Bu Fajar mengajar di busana butik. Nah, maksud saya di jurusan kami ada kelas busana butik. Oh iya, tapi Bu Fajar tidak ngajar di busana nggih? Hanya ngajar mapel, cuman masuknya kan juga masuknya pembelajarannya kimia. Gitu ya. Jadi sedikit banyak tahu tentang ya anak-anak busana itu mengerjakan apa gitu ya. Ya seperti saya juga kemarin waktu saya masih di SMK 3 juga ada busana butik di situ. Ya kalau di Klaten ini kan yang ditonjolkan adalah lurik. Ya kan lurik itu kan menjadi apa ya ikonnya Klaten, sehingga supaya lurik itu tidak apa kesannya juga tadi tua itu loh, nek nganggo lurik iki kaya wong tua gitu kan. Ya anak-anak akhirnya ya kita untuk menarik itu mari kita bagaimana kita membuat suatu desain yang bisa menarik untuk supaya yang muda-muda ini juga mencintai lurik. Akhirnya juga lurik bisa dimodifikasi dengan batik. Akhirnya kan hasilnya jadi lebih apa ya tidak monoton dan tidak kuno. Jadi supaya yang muda-muda ini senang makainya itu ya seperti itu. Caranya adalah bagaimana mengenalkan dulu dengan cara mengedukasi secara pelan-pelan dan yang tua-tua ini memberikan contoh. Ini sebenarnya seperti ini mungkin Bu intinya ya. Luar biasa dari penjelasan. Mungkin masih ada dari yang ingin mengajukan pertanyaan. Ya, monggo. Kayaknya sudah tidak ada Bu ini Bu. Ya Bu siapa ya Bu Emi, Bu Retno mungkin mau berpartisipasi, monggo silakan. Sudah berarti Bu. Sudah nggih? Kalau sudah nggih kalau nggih monggo Bu moderator ini mau bagaimana? Terima kasih paparan pertanyaan sudah pada malam hari ini, dan mungkin dari presenter kita Bu Woro ingin hal. Nggih. Ya. Ya, terima kasih Ibu Fajar sebagai moderator. Paparan malam ini kita akhiri dengan resume ya. Sebenarnya batik itu adalah merupakan bagian budaya Indonesia yang tidak bisa kita hilangkan. Kita harus punya prinsip bahwa kita tidak bisa menghilangkan batik karena filosofi batik itu sangat kental
dan itu sebenarnya sangat sesuai dengan budaya Indonesia. Kita sebagai orang Indonesia harusnya amat sangat bangga dengan batik, karena batik itu sudah dikenal oleh dunia, dan jangan sampai nanti negara lain yang mengklaim bahwa batik itu adalah milik mereka. Padahal sebenarnya batik itu adalah punya Indonesia dan itu adalah jiwanya Indonesia. Dan kita sebagai penerus bangsa, ini kita sendiri sebagai yang tua, kemudian tetap saja kita mengedukasi dan memberikan teladan atau contoh yang mudah untuk memotivasi bahwa kita adalah bangsa yang selalu cinta pada budaya, di antara lain yaitu mencintai batik dengan tetap melestarikan batik sebagai pakaian kita sehari-hari, sebagai suatu kebanggaan identitas Indonesia. Begitu saja yang bisa saya sampaikan pada malam hari ini. Alhamdulillah, terima kasih atas segala partisipasinya. Waktu saya kembalikan lagi kepada moderator. Alhamdulillah kita sudah menyelesaikan tahap malam hari ini, dan selalu untuk semuanya kepada Ibu Penri, yaitu Ibu Widyaswara Hidayat SMK Negeri 1 Klaten, dan terima kasih kepada host Ibu Emilia Lestari dari SMP Negeri 1 Negeri. Dan saya sebagai moderator, apabila banyak salah kata, minta maaf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya kembalikan kepada host Ibu Emilia Lestari. Ya, terima kasih untuk session yang kedua yang berjudul batik yang dikembangkan oleh Bu Widyaswara Hidayati dari SMK Negeri 1 Klaten, dan juga moderator Bu Fajar dari SMK Negeri 1 Nogosari Boyolali tentang pemaparan batik. Dan untuk session ini saya kira kita tutup sekian. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.